Selâm aleyküm! Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun, sayğılı seyircilerimiz! Ramazannıñ 28-nci künü. Biz kene de sizge selâm aleyküm deymiz, sizni qarşılaymız ve siz de bizim ile bu aqşamnı keçirme, keçirgeniñizden pek memnünmiz, elbette. Aqşam şerifler hayırlı olsun, Ramazan mubarek olsun! Sevgili dostlar, sabırsızlıqnen bekledigimiz vaqıtlar geldi. Kerçekten de çoq heyecanlı ola. Bu aqşamlar, böyle güzel-güzel aqşamlarda, soñ yıl devamında tüşünip yüresiñ, ne vaqıt kene o vaqıtlar gelecek diye. Bu episi sizlernen beraber işte bu Ramazanı yaşamanıñ neşesidir. Rabbim hepimizi her zaman bir-birimiznen böyle bir-birimizi bekleyen ve görende sevinenlerden eylesin. Sevgili dostlar, bugün de programmamıza hoş keldiñiz deyik ve Tamila hanımnen beraber sizlere hızmet etecemiz. Tünevinki kibi telefonlar, canlı programmamız, telefonlar ve telefon etkende, inşalla, dedigimiz kibi, unutmañız, telefon eliñizde, televizornıñ sesi qısıq, sesni telefondan eşideceksiñiz, biraz da aralı turacaqsıñız, o zaman çoq güzel olur. Men bugünki misafirlerimi tanış eteyim, ondan soñ böyle bir programma giriş yaparıq. Bugün Qarasuvbazar dedik. Qarasuvbazara buradan selâmlar olsun, sayğılar olsun. Orada varıp körüştigimiz insanlar, büyüklerimiz, kiçiklerimiz, bizi şimdi seyir etkenler, hepsine ayrı-ayrı selâmlar ve bütün seyircilerimize selâm-sayğılarımız olsun. Tekrar Abdulganiyev Seyar ocamız Qarasuvbazar rayonınıñ baş imamıdır. Hoş keldiñiz, ocam. Sağ oluñız. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler, bizim semetdeşlerimiz. Er kesge ebet Allah'ın, Allah'tan selâm tilep, er kesge böyle hayırlı aqşamlar tileymiz, inşallah. Allah razı olsun. Çoq sağ oluñız. Şimdi olar da size aynısını tileyler. Saribullayev Muhammed ağamız Dolinovka, Sarça Eli, köyüniñ mollasıdır. Adı da çoq güzel, köyün adı da. Hoş keldiñiz, ocam. Selâm aleyküm. Aqşam şerifler hayırlı olsun. Aleyküm Bu Ramazan aylarımızda er kime Alla Teala sağlıq-selâmetlik bersin. Niyetleri qabul olsun. Kelecek Ramazan aylarımızda da er vaqıt körüşmek nasip etsin. Cemaatımızğa çoq şükürler olsun. İftarlar oldı, dualar oldı. Alla Teala niyetleri qabul olsun. Allah razı olsun. Dualarıñız qabul olsun inşallah. Ve genç, Allah razı olsun ocam. Ve üçünci misafirimiz Reşat Mahkamov. Bizim Seyar ocamızın sağ eli, yani yardımcısı, aslında beraber çalışıylar, diniy hızmetlerde, bütün Ramazan boyunca olsun, diger çeşit işlerde ocamıznıñ yardımcısıdır. Hoş keldiñ, qardaşım. Selâm aleyküm, sağ olun. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. E, şimdi bu Qarasuvbazar dedik, Qarasuvbazarıñ bir apayrı bir yeri var, gerçekten de. Qırımımızın merkezlerinde orta yolaqtır. E, Yalıboy tarafı ve çöl taraflarını böyle bir-birine bağlayan bir bölgemizdir. Öyle degilmi? Öyle, öyle. Ve evet, elbette ki, halqı da güler yüzlü her zaman kibi. Vatanımız yalancı cennettir gerçek, halqı ile beraber. Allahu Teala her zaman geçmişimize, vatanımıza lâyıq eylesin bizleri. Amin. Şimdi biz, başta aytıp qoyacağım, tekrar gene, sevgili dostlar, her zaman kibi olduğumuz iftarlarımız ola, sizlerde de, bizde de, bugün de aynı öyle olacaq. Telefonlar, diqqatlı oluñız, güzelce. Burada bir-iki seyircilerimizin soruları var, oları men aldım, biraz topladım, bugün sizlere veririm, sizler de cevaplandırırsıñız ve oradan da Teklif ve sualleriñizi buyurursıñız. Şimdi. Yayınımız devamında er vaqıt olğanı kibi bizim daimiy rubrikalarımız, olarnı da qaçırmañız, dostlar, çünki kerçekten de meraqlı-meraqlı levhalar olacaq. Em de Ramazan ayınıñ soñuna yaqınlaşamız, olduqça faydalı mevzularnı siziñ içün topladıq ve olar bugün Öyleyse, orasını men de aytacağım. Bugün de iftarımız var, Qarasuvbazardaki iftarımız. Onı da aytıp qoyayım öyleyse. Orada da çoq güzel mühit oldı. Allah sizden razı olsun gerçekten de. Sağ oluñız. Oraya da hocaları da vardı ya, bizim Ayder oca İsmailov oradaydı, işte o da bir suhbet etti. Görürsüñiz inşallah iftar vaqtında. Hocalarım, şimdi tünevin eger baqqan olsañız, haberdar olsañız, bizim mevzumız böyle, zaten misafirlerimiz de çoq sağ olsun, onlardan da Allah razı olsun, böyle bir Yani mevzumızı biz geçken programlarımızda qul haqqıdır, İşte cemaattır, cemiyettir, ailedir, ana-baba haqqıdır, evlâtlardır. İşte kibir, dün kibir ve alçaqgönüllülük. Böyle ocalarımıznen onı biz paylaştıq. Şimdi bular hepsi hayatımızda bizim yaşadığımız ve bir-birimizi farq etmeyip, bir-birimize böyle fikir verip de ya bu neçün böyle dedi, neçün böyle etti, neçün böyledir deyip gezdigimiz şeylere biz içine ala. Onıñ içün dün biraz böyle Kezlevden ve Aqşeyh'di ya tatar adı, oradan gelen ocalarımız. Amma bugün de biz ne dedik? Güzellik, güzel baqış, yani baqış her çeşit olur. İç güzellik ve dış güzellik, ahlâq, bunların hepsi beraberlikte güzelliktir. Böyledir. Amma ondan evel ben sizlerden bir soramaq isteyim. Siz tarafta bir ayı nasıl keçirdiñiz? Ve yarın arefe, öbür gün bayram. Böyle bir bu aqta bir hem tavsiyeleriñiz, hem de keçirdigiñiz Ramazan aqqında buyursañız. Serçe elinde nasıl keçti? Buyurıñız. Bizde Ramazan iftarlar, er vaqıt iftarlar oldı. Camide beş-altı kere iftar oldı. Camimizni yaqında başladıq, üç yıl oldı qurulışına. Yani çoq udobstvolarımız yoq. Nu, areket yapamız, işte, abdesthana endi qaldı, qoralar qaldı. İftarlar İftarlar oldı, iftarlar oldı. Ne güzel. Kimler berdi o iftarları? Qızlarımız kelip yardım eteler, uborka yapalar. İftar verenler cemaatmı? Cemaatnen yapıla. Evde de yapıla, cemaat, ep, er, özümizniñ cemaatimizden, общество. E, añladım, añladım. He, cemaatın iftarı. Köyümizniñ adamlarımızdan. Evet. Sponsorlar bar edi, men ayttım, öz cemaatım yapacaq bu yıl. Ay, sağ oluñız. Yapacaqlar vardı, siz dediñiz, cemaatımız yapacaq. İşte onı diyecektim, işte, çoq güzel. Sağ olsun, şükürler olsun. Tınç aman, er vaqıt yahşı keçti. Dualar oquymız. İftar başlamasından evel dualar, Alla Teala niyetleri qabul olsun dep, dualar oquymız. Allah razı olsun. Amma çoq. İlâhiler oquymız. Ay. Er bir şey. Bir saat, bir saat dua, dualar oquymız. Öyle mi? Er vaqıt, er kün, er kün. Bir İlâhi varmı sizde? İlâhi söyleysiñizmi siz? İlâhi endi bugün çoq aytolmam. Neçün ki? Bir eki beyt ilâhi de diñleyik, eger eger ilâhi söyleseñ. Cennetten çıqtı Adem bar ilâhini. Öyleyse, program devamında bir eki beyt diñlerik yani sizden. Mikrofon bunda. Ocam, buyurıñız, sizlerde nasıl? Maarif tarafından soracaq edim, oqutuv, yani Seyyar oca, dersler, din dersleri, qadınlar içün, erkekler içün, Quran oqumaq dersleri nasıl ne seviyede, nasıl keçirile? Şimdi Ramazan kelgende, ebet, bilemiz, hızmet yapmağa kerek, ne içün oğa daa da çoq qıymet kesmege kerek, çünki yapılğan hızmetler daa da qıymetli bola Allah, Allah'ın yanında. Amma kene de bir taraftan bizim Merkez Cami, Cuma Cami, Refat Velülla, anda da kene de ocalarımız bu apaylarğa dersler bere, devam ete işte. Anda-mında köylerimizde Mollaqaylar endi çaresine köre, ebet, bere. Endi çaresine köre, şimdi de yazlıq tatilge çıqamız. Mollaqaylarğa aytamız, ocalarğa qullanıp, bir fırsat tapıp, ebek, ebet, ögretmege kerek kiçkene balalarğa. Böyle de daa da kelecekke programların, daa da böyle bir strategiya qurup nemetmege niyetlendi, niyet tutamız işte. Amma bugün, ebet, çaresi, çaresi tapıp da nemetmege yolların, nasıl da adamların bir analiz yapıp, işte, şimdi mına bu keçken Ramazan ayın içinde şahsimen böyle başında niyetlendim, bir fırsat tapıp bütün köy, rayon içinde yürmege, baqmağa, bu teravih namazlar olsun, er bir gece başqa-başqa bir köyge barıp bir avasını baqmağa, cemaatımız nasıl yaşay, sual-cevap, işte, nasıl cemaat bar, Bu da ayttığıñız, Tamila hanum kibi, bu kiçkene balalarğa, ebet, tek kiçkene balalarda qalmay oquyış. Sayğılı imamlarğa da ayttıq, sayğılı imamlar, efendilerimiz, bu teravih namazğa cemaat kelgende kitaplarnı açayıq, bir qaç tane hadis aytayıq, bir qaç tane ayat oquyıq. Eger saysaq, terançıq esaplasaq, ebet, bu 30 kün içinde bu biz belledigimiz. Yavaş-yavaş tama-tama-tama balaban bir ilim bererik cemaatqa. Er kün eger 30 kün devamında bir beş tane eger hadis mesal imam ya da molla yanı-yanı qoşulğan kiçkene balalar bolsun, mına qaç bir qaç tane camige bardım, kerçekten pek quvandım. Baqam ki, gece Endi gece ebet kiçkene ballar boldura ya da bir şey ola. Amma kirgende baqqanda kiçkene ballar yarısını, sırasını tolduralar. Quvanıp, quvanıp ilâhiler oquylar, zikirler çekeler. Maşşala. Ayttım, camige barğa, barğanda ayttım, men mına yüregim kerçekten mına kördim, quvandım. Başqa bir camige barğanda başqa bir avası ola. Misal, qartlar keleler ya da yaş Balalar, nesillerimiz işke kete, başqa camige de baralar. Bu uzaq köylerde işte qartlar kene de kele bir şeyge baqmazdan. Amma ebet, mına şimdi sual berdiñiz, bu kiçkene balalarmen bağlı bir fırsat tapıp, tek kiçkene balalarda degil de, böyle yaş, böyle qartlar bolsun ya da bizim aqranda olğan balalarğa da bir şey ögretmege ebet fırsat tapamız. Ve tırışamız ki, böyle bir Aytmağa er vaqıt, bir yerde turmasın, er vaqıt bir şey qaynasın, ilim bilgisi qaynasın. İnşallah olur. Seyyar oca, bizge telefon açqan seyircimiz bar, qabul etemiz. Alo, buyurıñız. Alo. Alo. Aytıñız, eşitemiz sizni. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bu Lilâ Ukromnıy qasabasından. Hoş keldiñiz, hoş keldiñiz. Men teşekkür etmege istedim sizge, Nuriddin bey, Tamila hanımğa, siz bek güzel alıp barasıñız. Endi hayırlı olsun bu Oraza bayramı, endi qısmet etsin, endi Oraza bayramlarğa çıqmağa. Şimdi ocamız ayttı güzellik dep, siz de bir güzel alıp barasıñız, biz köñlümiz quvana. İnşallah endi Tek orazada tügül de, başqa künleri de din peredaçalarını körsek daa quvanar edik, Nuriddin bey. Anamın çoq selâmı bar sizge, ağamın selâmı bar. Anamızı, anamızın ellerinden öperim. Bütün balaların gözlerinden diyen kibi, size de çoqtan çoq teşekkürler. Ramazan-ı şerif mübarek olsun ve Allah sizi de sevindirsin. Elbette ki, çoq hoş. Hepimiz beraberlikte siz içün çalışamız. Mına, misafirlerimiz uzaqta, uzaqlardan keleler. İşte bu, bu sevinç devam ettikçe bizlere de çoq hoş olur. Azçıq biraz sevinç olmasına vesile olsaq, ne mutlu, ne bahtlı bize, diycem yani. Evet, evet, Men de doğru. mında qoşmaq isteyim ki, tek böyle iş künleri de bütün ay devamında bizim büyük komandamız çalışmaqta, elbette, meslekdeşlerimiz, arqadaşlarımız ve siziñ içün ğayret etemiz, areket etemiz, sayğılı seyircilerimiz. Ekibimiz. Yeter ki, faydalı olsun. Taq, taqımımız büyük. Mına kamera artında oturğan rejissörlarımız, bizim aydavcılarımız, gece-gündüz demeyip insanları alıp varalar ki, soñ evlerine, işte hepsinden Alla razı olsun siznen beraber. İşte bu çoq güzel şeydir. Bizim istedigimiz de budır. Hocam, şimdi Tünevinki, bu men dedim ya, bir-eki seyircilerimizin sualleri de mende toplandı diye. Sevgili dostlar, tünevinki bizim mevzumızdan soñ bir telefonlar oldu. Menden ayrıdan soranlar oldu da, onı aytayım, soñ ondan soñ devam eteyik. Aqlıñızdamı bir söz oldu ki, yani kibir, kibir özüni büyük tutmaq. Amma alçaq göñülli olmaq, mütevazi olmaq, Soñ dediler ki, öyle insan var ki, Nureddin bey, alçaqgöñülli olsañ, böyle saysañ, onı o añlamay. O seni daa çoq ayaq. Yani añlamayanlar var. Bundan faydalanıp seni çoq qulla. Olara qarşı nasıl olmaq kerek deyler de, yani añlamayan insan. Her vaqıtmı alçaqgöñülli olmaq? Elbette ki, bu çoq güzel sorudır. Sağ olsunlar, men telefon ettiler, böyle laf ettik biraz aqşam programdan soñ. Baqıñız, gerçekten de mütevazi olmaq, alçaqgönüllü olmaq, yani adalet, merhamet ve haqiqat dedik ya, böyle insan, taqvada olan insan, Allah rızası içün susan insan adaleti de ayaq altı yapmaması kerek. Elbette ki, qarşıdaki eger onı añlamasa, onıñ qıymetini bilmese, Efendi olacaqsıñ, amma adaleti, spravedlivosti, ayaq altı etmeyip, boyun egip de tiz çökmeyceksiñ onıñ, elbette ki, öyle bir şey yoq. Ona da onıñ haq ettigi kibi olacaqsıñ. Yani bu böyledir. Her yerde baş egip gezemezsiñ, elbette ki, öyle degil. Baş egmek degende maneviy taraftan baş egmek. Amma dimdik olacamız her yerde. Amma Alçaq göñülli olacamız. Büyük tutmaq yoq, sayğı ile yanaşacamız, hayvana bile sayğı gösteremiz ya, Rabbimizin yarattığı diye. Amma añlamayana dos-doğru olıp da, hey, sen yeriñi bil diye bilecemiz yani. Cevap budır. Nuraddin bey, devam etermiz. Bizge telefon açqan seyircimiz bar. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Ve aleyküm selâm. Aqşam şerifesi mübarek olsun. Cümlemize Allah razı olsun. E, o rus tilinden söyleyim sizge, perevod s arabskogo na tatarskiy slojno sdelat srazu. V obşem, kakoy est hadis. A, vernut nagrablennoye u tatarskogo naroda, poçemu ob etom umalçivayutsa vsegda? Eto samıy glavnıy, ponimayete, hadis, eto svyaşçennıy hadis, kotoryy, nu, eto kak normalnıy çelovek lüboy doljen ob etom govorit postoyanno. Nas ograbili, i nikto ne vozvraşçayet, i daje ne sobirayetsya. Vot, vot etot hadis kogda budet vypolnyatsya vsemi lüdmi? Nu, hotya bı stavitsya vopros. Vot ya etot vopros uje stavlyu çetıre goda. No poka ya bolşe ni ot kogo ne slıshal. Vot eto mne vopros vam vsem, vsey peredaçe. Mağa, mağa aytıñız, men cevap bereyim. Men añlamadım suali, gerçekten de biraz añlamadım. Endi, Buyurıñız. Endi şimdi musafirimiz, e, telefon aça, soray. E, sağ olsun, Alla razı olsun, teleseyircimiz, e. Rus tilinde soray, işte, vernut nagrablennoye demek ki, böyle bir hadis eşitti. Amma kerçek manada ocalar içinde böyle dersler alıp barğanda, kitapların oquğanda böyle bir hadis körmedik. Vernut nagrablennoye. Bekim başqa bir meselemen terançıq bağlası, bağlantısı olmaq kerek. Amma ebette ki, bu bizim Ramazanğa ebet kelişmegen bir hadis Aslında, nemesi. men de onı tüşündim. Din mevzusına bağışlanğan bir Ramazan yayınımız ile bağlı olğan program. Mında yalnız, sadece Yani böyle mevzular. hırsızlanan şeyi qaytarmaq kibi, öylemi? Nagrablennoye, o mu? Bilmeyim. Şimdi qaç kere bola, misal, Vernut nagrablennoye ne demek manada, ebet, er kes başqa-başqa bir tüşünir. Şimdi, misal, neday başında biz, mevzunıñ başında siz ayttıñız, bir dane güzellik, baqış, misal, tüşünme. Ebet, bu, misal, hadislerni eger bağlantısı alsaq, terançıq o bir-birine ne qarşı kelir. Şimdi sen nasıl da bizim dinimizge köre vernut nagrablennoyda böyle yaşaycaq olsañ, amma bizim dinimiz bizlerge başqa şeyni ögrete. Şimdi siz, misal, güzellik aqqında eger laf etecekmiz, ebet, Alla Taalâ Quran-ı Kerimde ayta, yahşılıq ve yamanlıq terazede bir olmaz. Sen yolda yamanlıqnı eñ yahşı şeylermen yoq et. Er vaqıt yahşılıq ile tüşün. Hocam, şimdi burada bir şey var. Adam teleseyircimizdir, bizim başımızın üstünde yeri vardır. Ama bilmek istediği bir şeyi sorasın bizden. Biz onu her vaqıt aytamız ama burada men biraz añlayamadım. Belki başqa vaqıt bir şey yaparıq, inşallah. Men biraz çoq añlayamadım. Hadis Tamam, bizim konkret mevzumız bar ve Ramazan ayına bağışlanğan hadis dedik. Keliñiz, Raim oca Gafarovnıñ icrasında yañğırağan güzel bir hadisni ve onıñ añlatmasını da diñleyik, bizim daimiy Hadis rubrikası. Bir çoqlarnı yeñgen quvetli sayılmaz, açuvında özüne akim olğan quvetlidir. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge ögretti ki, dedi, kerçekten pehlivan adam, küçlü adam alıp da böyle öz duşmanını yutqan degil, öz açuvını yutqan adamdır. Açuvlanğanı vaqıt özüni qolda tutqan bir adamdır, dep buyurğandır. Kerçekten baqqanımız vaqıt bu mesele pek müim. Çünki bütün hatalar, bütün cinayetler bir anlıq böyle açuvnen peyda ola. Müslüman degen adam özüni o açuvlı vaqtinde qolunda tutması kerek. Belâ olsun, musibet olsun, biz özümizni qolda tutacaqmız. Bilecekmiz ki, er şey Allahtan. Çünki bazı vaqıtlerde böyle qaytarılmaz hatalarğa bara bilemiz. Ve bir anlıq açuv bekim bir başqasına ve özümizge de pek balman zarar bere bile. Añlatıla bir tane baba bir araba alğan, güzel bir araba. Endi alıp oturacaq, köyni gezecek, er kes onı körecek degen dayın, o anda aşağı tüşkeni vaqıt, bir baqsa, balası alğan taşnen onıñ üstünde bir şeyler çize. Pek açuvlanan o baba, ala balasınıñ qollarına yandıra anahtarnen. Balanıñ parçaqları, parmaqları kerçekten de ondan soñra kesile dep añlatıla. Ve baba kelip de o arabaya baqqanı vaqıt, balası aslında anda Babam men seni sevem dep yazmağa istegen. Böyle bir misaldir, hikâyedir, amma kerçek bizge bir şeyni añlata, bir anlıq bir açuv yapqanımız vaqıt böyle hatalarğa ve böyle cinayetlerge yol aça bilemiz. Onıñ içün musulman degen şey, musulman degen kişi bu Ramazan ayında eñ başta sabrı ögrenmesi kerek. Kerçekten de sabır etkenimiz vaqıt da Allahu Teala bizge hem bu dünyada, hem öte dünyada eñ güzel nimetlerni berir. Qartlarımıznıñ aytqanı kibi, Sabrın astı altın dep buyuralar. Allahu Teala cümlemizge sabırlı olmağa ve Allah rızası içün yaşamağa nasip eylesin. Raim ocağa teşekkürler bildiremiz, daima bizlernen, daima bizge destek köstere. Ve men bugün daa bir şey aqqında aytmaq isteyim. Raim oca daima böyle öz esas ve müim işinden ğayrı, bilemiz ki, em Millet telekanalına kelip, Vatan sedası radiosında daima yayınlar alıp barıp, amma pek az adam bile ki, o, kerçekten de yaşlığında professional futbolcı edi ve şimdi diniy idaremizde olğan Müftilik adını taşığan futbol taqımınıñ da treneri, yani idmancısı ola. Öyle mi? Ve bir qaç kün evel böyle mejkonfessionalnıy drujestvennoy matç po mini-futbolu, demek maç olıp keçti ve diniy idaremizniñ futbol taqımı birinci yerni ğalebe qazandı. Ğalipler kubogını aldı. Bıltır ekinci yer oldı, bu yıl birinci yer. Ve bu maçnıñ esas maqsadı kerçekten de mında faaliyet köstergen diniy teşkilâtlar hadimleriniñ arasında böyle Dostluq munasebetini, dostluq müitini, demek, peyda etmek ve zdorovoy obraz jizni, yani sağlıq tarzına da bir meraq doğurmaq. Çoq güzel ya, Raim oca neymiş ya? Raim ocamız, selâm sayğılarımız olsun bütün ocalarımıza. Şimdi, ocalarım, Ramazan güzel-güzel keçe, inşallah bayrama keleyik. Amma biz bir mevzuya gireyik, soñ bayram aqqında da laf ettirik inşallah, yarın yoq öbürsü günden endi. Menim birinci soramaq istedigim bu. Mına, dedik başta tüneyinki geçmiş mevzuları ayttıq ya. Elbette ki, bizim hatalarımız çoq, kimisi o, kimisi bu sebepten hatalar yapamız. Özümize kenardan baqıp özümizi böyle bir soruya çeke bilemizmi? Özümize, hey, sen ne yapasıñ? diye özü-özümizi bir sorğuya çekemizmi? Onıñ içün Çekebilenlerden eylesin Rabbim de. Şimdi, sevgili dostlar, güzellik deymiz. Güzelligin geniş manası var. Hocalarımdan men soracam, din hocaları, mollaları, güzellik nedir? Eveli ondan bir başlayıq. Siziñ görüşüñiz diniy taraftan güzellik nedir? Güzellik nedir sorağanda böyle bir sual ebet bergende, Ebet, pek keniş manası bar. Bütün yaşağan nenen oğraşqan adam er türlü cevabını berer. Bu dünyada çoq türlü-türlü iş adamları bar, ya da başqaları misal bar. Biz de, Yaratılışa nisbeten biz alayıq de öyleyse. musulman bolıp, din ocası bolıp, ebet, cevabını bizim dinimizge berecekmiz. Buyurın. Endi güzellik, ebet, bütün qaynağı bizim dinimiz, mubarek Quran-ı Kerim kitabı ve bizim Peyğamberimizniñ, salâllahu aleyhi ve sellem, hadis-i şerifleri. Eñ birinci, ebet, güzellik aqqında qıdırğanda, Peyğamberimizniñ bir hadislerinde ne keçe, Alla Taalâ güzeldir ve güzelligini de sever. Onıñ içün bütün bu köz baqışı bu dünyağa güzellik bir yerde qalmay. Misal, ebet, birinci manada mümkün tüşünmege, güzellik bu dülber bir dane urba ya da qıyafet. Amma bizim dinimiz, ebet, ayta, tek urbada ve qıyafette toqtamay dinimiz ve bütün de başqa davranışlarda, laf etkende, ya da bir sohbet yapqanda, ya da bir ders bergende, ya da qonşu aqları, ana-baba aqları olğanda, ebet, er bir taraftan güzellik olmaq kerek. Güzellik demek, bu dünyağa Allahu Teala tarafından baqışından baqmağa, dülber, er bir şeyge dülber baqmağa. Böyle bir laf bar, hüsn-i zan bar. Hüsn-i zan Ah, hüsn-i zan, ya. demek, bu yahşı bir, dülber bir baqış. Peyğamberimizniñ hadislerde, salâllahu aleyhi ve selem, keçe manalarında eger hadislerini aytsaq, yahşı tüşünme. Yahşı tüşünmek. Niyet ve fikir de hüsn-i zan. Onıñ içine kiremi? Niyet, fikir, Ebet. baqış, tüşüniş, hepsi. Ebet, güzellik demek o da niyetlerden başlanır. Bu fikirlerden de başlanır. Bütün adam içinde böyle bağlı olğan fikir de, niyet de, areketler de. Hüsn-i zanı açıqlañız da, hüsn-i zan demek, belkim añlamayanlar vardır, hüsn-i zan nedir? Var suizan, hüsn-i zan, ya? Dülber bir tüşünme, hüsn-i zan, manada kelir. Peyğamberimiz ayta, bizlerge ne yapa, er vaqıt terançıq bizlerni teşvik yapa. Sen bir dane adamnı eger körseñ, ya da başqa bir yolda ketken adamnı körseñ, misal, e, aytamız, sen oğa yahşı tüşün. Misal, adam qayerge kete? Şimdi abdestini alır, camige kete, misal. Ya da hasta olğan bir dane adamın ziyaretine kete. Bu da bizim dinimizge yahşı tüşünme. Er vaqıt bizim Peyğamberimiz bizlerge terbiye bere. Terbiye demek, kene de bütün seniñ baqışıñ, bütün areketleriñ, bütün laf etme, sohbet ya da yapma, ya da başqalarğa bir yardım etmege bizim dinimizge köre, Allahu Taalânıñ Quran-ı Kerimde mubarek ayetlerge köre davranıp da yapmağa. Peyğamberimiz bizlerge nasıl teşvik yapamı, böyle de yapma. Boldı, mında eñ böyle qolay mesele işte tura. Qolay. Ebet. Şimdi, ocam, öyleyse, beraber, siz de, men suali her kese lafı açam, sizler cevap veriñiz, yani, menden bekleyip oturmañız, menden de soracaqmı diye. Şimdi bu suhbettir. Biz dedik ya, yani, hüsn-i zan, güzel baqıştır. Onıñ zıdı, qarşılıq, qarşı tarafta, yani, onıñ, bunıñ tersi var onıñ. Ebet, bar. Güzel baqmayana ne denir? Su-izan Su-izan aytılır. dedik ya. Su-izan aytılır, ebet. O nasıl görür biraz evelki yeden insanı, meselâ? Kene de keçken misalge eger qaytsaq, bir dane adam yolda kete. Banar ayttığımız kibi, husn-i zan ne olur, bu adam bir dane hasta bir musafirge kete. Bu husn-i zan. Güzel şey içün Onıñ ketesiz. qarşı, ebet, su-izan. Bu adam qayerge kete, hırsızlıq yapmağa kete. Bu demek ki, bizim dinimizge ters kelgen. Acaba bunda ne gezi, bunda onda bir sklad var, ya bir burada başqa, acaba anda kiteymi bir şey almaya, ya da bir ola da bir, Ebet. meselâ, yaramay yerde körseñ bile, yaramay yere yaqın, anda kitemi acaba diye tüşünüsiñ, ya. Ebet. Bunlar suizandır, ya. Bekim yaramay bir şeyni, bizim dinimizge ters kelgen areketlerni yapmağa, şlemege kete. Demek ki, bu suizan olacaq. Onıñ yahşılıq, dülberlikni yaratmaq içün, ya da rusçasına sozidaniye ne de aytamız da böyle, e, bir dane laf bar. Bir şey camige şimdi o adam bara, qurmaq camini bara. Ya da şimdi bu adam bara, misal, meyhane qurmağa. Adamlar anda kelsin, misal, yaramay işlerni yapsın, anda alkogol olğan ya da içki içme, böyle kumar oynama, ebet, bizim dinimizde bu yasaq. Olmaz, haramdır. Amma eger mına kene de qaytamız misalge, adam yolda keçemi, eger biz dülber baqış eger olsa husni zan aytamız, eger dinimizge qarşı kelgen bir baqışmen eger baqsaq, bu suizan ola. Qolay. Şimdi bu geçen şeyimizden, bizim mevzumızdan kibirli insan nelerden qaynaqlanır? Kibir, onı ayttıq endi. Kibirli insan Haqtan uzaq olur, Haqqı tanımaz, özüni, özüni körmek, burnundan o yansını körmez diyen kibi. Onlarda böyle hüsn-i zan, güzel baqışlar olamı öyle insanda, kibirli insanda? Olabilirmi? Allah bilir, doğrusını eger aytsaq, amma eger adam kibirli olğan soñ, dinimizden uzaq turğan soñ adam eger olsa, demek ki onıñ terbiye bizim dinimizge Tehlikeli. qarşı kele. Onıñ içün kene de yahşılıq içinde yahşılıq olur, amma yamanlıq içinde anda yahşılığına yer bekim de bolmaz. Bu arada öyleyse, hocam, bu biz güzellik, iç ve dış güzelligi, Elbette ki, bu, hocam, biraz evel suhbet yapanda bir şey dediñiz. Yani güzellikte adalet, merhamet, yani dinimizin diregi olan adalet, merhamet ve ahlâq çoq büyük yer ala dediñiz da, sizler. Yani bu adalet, merhamet ve ahlâq. Bu esas güzelligin Baqışın ve neticeleri buna dayanabilirmi kerçekten de? Mümkün olsa, rusça aytayım. Buyurıñız. Yoq, eger qırımtatarca biraz zorlansañız, eger yahşı añlatamasañız. Er kes añlasın, yaş, yaş balalar baqay da. Evet, a, a, öyle, gençlere de, añlamayanlar da. Hepsi añlamay Tamam, tamam. qırımtatarca. Öyleyse lafım yoq, ocam. Buyurıñız. Всевышний Аллах в своем Писании, последнем для всего человечества, Куране говорит, Аль-Ислям аль-Хуснуль хулюк, да, ислам это благой нрав. То есть, говоря о благом нраве, понимание того, что пророк Мухаммад, алейхиссаляту вассалям, принес в этот мир для всего человечества лучшие качества, наивысшую нравственность. Да? Это не говорить плохое за спиной, не злословить, да, то есть не обманывать, не брать чужое. То есть все, что есть людское, человеческое в этом мире, понимание, да, это, это и принес посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям. Он очень, ну, все, что, все, что говорит благое, то, то это и есть, да, это понимание жизни, описание пророка, да, нашего, алейхиссаляту вассалям. E, doğru. Şimdi bu arada men haqları boynumda qalmasın, teleseyircilerimizin bir eki sualleri mende toplanmıştı dedim ya, onları bir alsaq ne, nasıl olur? Sevgili dostlar, işte gerek isteseñiz telefondan da sorabilirsiñiz. Soñ bu mikrofonu ağamıza vereyim de soñ bir, bir beyt ilahi de diñleyik bu arada. Sizde olsun bir. Aqılma qalsa bu. Sizde olsun, ya aqlıñızda olan bir beyt böyle yavaştan. Şimdi ocam, bunı sohbetimizi devam eterik de bir arada bir bunı alayıq. Bir qaç kün evel arqadaşlar dedi, yolda ekenler ve iftarlarını, yani ağız açarı bir beş-altı daqqa evel yapmışlar yanlışlıqnen. Ondan soñ añlamışlar ki, telefonda añlamışlar ki, evel oldı. Baqsalar ki, yanlış vaqıt. Beş-altı daqqa yanlış oldı. Ağız açtıq evel-evel. Ne olur neticesi? Bizim orazamız bozuldımı? Ne bekley bizi dedi yani. Biz ne yapmamız kerek dedi. Bunı cevaplandırayıq, soñ sıradakini. Bizim dinimizge köre kene de oraza sıra sırasında, misal, eger adam ya da unuttı, ya da başqa bir sebebi çıqtımı, bilmez, bilgi yoq edi. He, bilmeyip yaptı. Şu vaqıt, e, Doğru yapam dep belledi, amma öyle oldı. Ebet, bir taraftan aytıla, hadiste, mubarek hadiste ne keçe, Alla Taalâ onı toydurdı, misal. Oğa aşattırdı, misal. He. Ve ocalarımız ne ayta, kene de eger adam bir şey aşadımı, bilgi yoq edi, terançıq acele yaptı, bilmedi, haberi yoq edi. Saat yanlış eken de, şeye baqmamış. Kene de ebet ne kerek, avuzını terançıq çayqamağa, nemetmege, kene de orazasını devam tutmağa kerek. Zaten olar suv içmiş. Ebet. Çünki suv içtik dey. Endi açtılar ağzını. Ağzını, suv içmişler, e. Amma Yani eger adam oğraşsa bir işmen ve bile-bile, misal, ya da abdest ala ve bile ki, avuzına suv almağa olmay, çünki ne, bekim de bir yutuq, bir nemesi suv keçire bilir. Amma mında adam endi bile. Amma eger ebet keçse, endi anda qazası bolır. Endi sen bilesiñ, şto mına-mına bir nemesi qala, bir, nasıl aytayım, E, bir bölge, mına, bölümi. bölümi. Mına yerde oraza tutmağa sağa caiz, mümkün, a mına yerde olmay. Şimdi sen avuzına çayqap ya da buruna suv alıp abdest alğanda, sağa ne tehlikeli tüşe. Mına, mına mümkün ne yapmağa, orazanı bozmağa. Onıñ içün kene de. Yapa bilirsiñ, orazanı bozıp qoya bilirsiñ deysiñ. E, amma eger suv keçse, ebet soñ qazasını tutar. Anladım. Ana mında eger bilgi olmadı, haberi olmadı, eger böyle boldımı, demek ki, Alla Taalâ. Vaqıta aldandılar. Demek ki, demek ki, oların, yani orada. Orazanı devam etecek. İnşallah. Allah razı olsun. Kerçekten de, çünki orazayı unutıp aşap qoydı, ağzına, aqlına geldimi, ağzındaki loqmayı bile çıqardı, ağzını çayqadı. Yani buna benzer şey oldı, da, öyleyse, olamı? Tamam, öyleyse devam. Bayram künleri, yani birinci künni demedi. Dediler ki, meselâ, ekinci kün, üçünci kün oraza tutmaq olurmı, diye laf keçti. Baqsam ki, ekileme şey var, şübhe var, bilmeyenler de var. Onıñ içün onı da men qayd ettim kendime. Arqadaşlarnen böyle şeyden de oldı laf. Bayram künleri, ister birinci kün, ister ikinci kün, üçünci kün oraza tutmaq olurmı? Olmaz. Ha? Olmaz. Olmaz. Çünki bayram. Bayram, o bir aylıq nemeni, bayramnı keçirmek kerek. Bayramdan soñ devamını etmek mümkün. Demek ki, bayram vaqtı oraza tutmaq, bu da bir. Aramdır. Evet. Bir de bu yasaq. Saña bayram deyip, saña imkân berdiler, o imkânden faydalanacaqsıñ. Rabbimiz, şükürler olsun Rabbimize. Siziñ seyircilerden de bir şey varmı? Yoqsa men devam etecem. Topladıq, sizge berdik. E, tamam. Öyleyse, ezan vaqtı, sahur vaqtı diyecem daa doğrusı, sahur vaqtı ezan oqundı ve ezan bitmeden işte ağzımızı qapadıq, işte ne oldu, işte böyle bir, aslında bunıñ Olar bir ne diyecegini men bir eşittim, bire yazdım da, sahur vaqtında daha izin, ezan bitmeden olar ağzımızı özünde qapattıq daha ezandan evel. O mümkünmi öyle? Qapatma ağızlarnı? He. Ebet, doğru, şimdi iftar kelgende müezzin Allahu ekber, Allahu ekber ayttımı minareden, biz bilemiz, endi ağıznı açmağa Açmaq kerek, he. Ebet. A mında qarşıda kele. Eger müezzin Allahu ekber, Allahu ekber ayttımı, ebet, uje qapatmağa avzını. Yani ezanıñ soñunı beklemezden qapatmaq. Ya onıñ şeyi varmı yani? Yani istese yarım saat evel qapatmaq aslında. Endi bazı sualler çıqa, misal, bu, nasıl aytayım, bu suv men şimdi banar neday soradıñız işte, da vaqıt kirmeden evvelsi biz, misal, suv içti, bilmedi. Biz aytamız, bizim dinimizde endi belli olğan areketler bar, misal, fıkıh ilmini köre, misal, elâl, caiz, ve haram, misal, olmay yapmağa, amma olarıñ ortasında mekruh bar. Mekruh rusçasına nejelatelno. İmенно vot te granitsı, rusçasına aytqanda, gde uje zona riska ola. Onıñ içün kene de cemaatqa aytamız, siz böyle bir nemesge kirmege tırışmañız. Böyle bir alışqanlıq almañız. Böyle misal bugün boldımı, misal, ezan oqula sahurda, nu, men de avzını misal qapatayım da, vaqıt bar da. Böyle alışqanlıq yapma. Sen tırış da beş daqqa qalğanda evvelsi avzını qapatmağa. Böyle tırışma, alışqanlıq sende olmasın. A, da vaqıt bar da, boy bit şeytan vesvese yapar, sen böyle bir mekruh vaqtına yavaş-yavaş kirersiñ. Öyleyse, ocalarım, men añladığıma köre, böyle demek mümkün ya? Yani, ağız açar vaqtında, elbette ki, biraz sabırlı oluñız, ağız qapaycaq vaqtıñızda da aqşam üç saat evel qapatmaq ya da öyle bir şey olmasın, sahura qalqmaq ne demektir? Sahur vaqtında sahura qaqıp, mesela, temçitke qaqıp, aşayıp ve ağzı qapatmaq, bu bir bereket ketirir diye, siz onı añlattıñız da. Şimdi, amma üç saat evel de qapaya bilirsiñiz, amma o size yazıq olur. Niye ki, vaqtıñız daa vardır. Onıñ içün bekleñiz, soñuna yaqın, işte on daqqa evel qapatıñız ağzıñızı yani. Tamam, añladıq. Şimdi bu hastalar var ya, nefes darlığı, astma hastaları. Onı dediler ki, ağzına sprey yani şey yapalar, ilâçleyler, nefes açsın, yolu açsın diye sprey ola da. O mümkünmi oraza tutana diye sordular. Ebet, böyle ayttığım kibi, ya da şeker hastalığı bola, o insulin alma er vaqıt, misal, doktor ne ayta, qullanacaq qul, nu, adam, misal, insan, ve şimdi asma hastalığı bola. Ebet, adam özü bilmey ne vaqıt, misal, nefes böyle apansızdan kelir ve nefes almağa çare yoq. Ebet, eger adam niyetlense şimdi orazasını tutmağa, şimdi bu hasta adamlar qaysı özür saibi aytıla, böyle bir kategoriyağa kireler. Şimdi, misal, hasta olmağan ve hasta adam bir degil. Apansızdan şimdi insulin alma ya da mına bu nefes yetmese bir ingalâtor, e, aytamız, alma, ebet, bu başqa bir kategoriyasına kire. Ebet, adam kene de qullanacaq bu ingalâtor orazasını bozmaz. Orazasını tutur, nemetir, bu endi özür saibi, ebet, tırışacaq, niyeti eger bolsa oraza tutmağa, tutar orazasını. Çoq sağ oluñız. Bizge kene de telefon açqan seyircimiz bar. Qabul etemiz bağnı. Alo. Da, da. Aytıñız. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm. Men isteyim soramağa sizden fitr, fitr aqqında, fitr aqqında. E, biz Buyurıñız. mına tizemiz, qart tizemizni özüm, özümizde baqamız. Ona bala-çağası yoqtır. Bala-çağası yoqtır. Biz onı çoqtan aldıq, özümizge baqamız. 90 yaşına kelip yatır endi. Soñ biz oğa, mümkünmi biz oğa bersek fıtırnı? O bizde yaşay. Bizde pensiyası nesi bizde degen dayın, Hocam, biz sual onı añlaşıldımı? baqamız. Soylar eger Mümkünmi bolsa, ebet bolmay. fıtırın oğa bermege? Başqalarğa tapmağa. Yoqsa bizge bolmaymı oğa bermege? Teyzeçigim, bir, bir sual, bir sual sorayıq sizden. Sorañ. Siziñ soyuñız olamı? Tuvğan. E, soy, soy. Soyumız Hocam, ola. yeterlimi sizge cevap bermek içün? Endi soylarğa Soyumız aytamız, ola. başqa bir quvandırma. Çoq sağ oluñız. Mına ocamız endi cevapnı bermege başlay. Buyurıñız. Fıtır sadaqa ebet başqa muhtac, ihtiyac olğan adamların quvandırma. Şimdi bayram sofrası olacaq qısmet etse inşallah. Ve böyle de ebet bilemiz cemaat arasında çoq muhtac olğan. Hocam, açıqça aytıñız öyleyse, onı zaten soracaqtım sizden. Açıqça, hepsini geniş aytıñız er kes içün. Çaresi eger olsa, başqalarğa bersin, başqaların quvandırsın. Misal, kene de Alla Taalâ böyle yapar, başqalar da tapılır, misal, onıñ bitasına ya da kimge, misal, özü yardım ketirerler, bererler. Çaresi eger bolsa, başqalarğa bersin. Soyğa, ana-babağa ya da başqa, misal, qoranta olğan nemelerge ebet fıtır sadaqasını bermege olmay. Öyleyse, bu çaresi varsa, başqa ihtiyacı olğan, E, muhtac olğan muhtac olğan adamlarğa. insanlara versin E. deysiñiz, öyle mi? Yetim soyları da. Yetimler. Yolcular soy. Teşekkür eterik cevabıñız içün. Şimdi Şimdi pek levha. balaban misal, ne de bizim müftiyatımız er vaqıt ayta, böyle merhametlik bir aktsiyası bola. Çoq hasta olğan, anda yarım million ya da bir million ameliyat yapmaq, operatsiya yapmaq içün pek balaban ihtiyac olğan bizim cemaat arasında böyle adamlar bar. Ebet, onı bir tüşünip, onı bir baqıp nemetik, biz oraza tutqanda, ebet, bir ikmeti ne bar, sen tüşünesiñ, nasıl bu yetimler aş, suv almay bütün kün, biz de bu alğa kelip, tırışamız fıtır-sadaqa ihtiyac bolğan adamlarğa bermege. Çoq sağ oluñız ve sual-cevap mevzusını devam eterek, bizim daimiy bölügimiz Faydalı ilim adlı rubrika, sayğılı Ayder oca İsmailov kene de bugünki bizim mevzumızğa kelişken cevap berecek. Keliñiz beraberlikte seyir eteyik. Buyurıñız. Cuma künü iş yapılmay kibi fikirlerge cevap. Cuma künü temizlik, çamaşır yuvmaq, evni temizlemek hususında dinimiz noqtai nazardan bir mania yoq. Yani dinimiz bunı yapmaqnı yasaqlamaz. Cuma künü cuma namazı er kişilerge farz olğanı içün, Er kişilerniñ cuma vaqtında, cuma namazı qılınğan ve hutbe oqulğan vaqıtta başqa şeylernen meşğul olması haramdır. Ondan ğayrı, qadınlarnıñ evde yapacaq temizlik işlerinde iç bir problema yoqtır, yapa bilirler. Lânet, qarğış, beddua. Lânet oqumaq, qarğamaq ya da beddua etmek meselesinde muqayt olmaq kerek ve mümkün olğanı qadar islerimizge qapılmayıp, bu kibi sözlerden uzaq turmaq kerekmiz. Hususan, babanıñ balaları içün yapqan beddualar, yaramay sözler qabul etilgeni aqqında Peyğamber Efendimizniñ sözleri bar. Çoqusı vaqıt analar açuvlanıp, öz balalarına böyle yaramay tileklerde bulunmaları mümkün, analar bu hususqa ayrıca diqqat etsinler. Ondan da ğayrı, Beddua degen şiy, eger aqlı ise, Allahu Teala onı qabul ete. Aqsızlıqqa oğrağan insannıñ bedduasından, qarğışından saqınmaq borclumız. Aqsız oldığı taqdirde, beddua etken, qarğış sözler aytqan kişiniñ qarğışı özüne qaytıp kelecek ve başqa insanlarğa aqsız olaraq yaramay tiliklerde bulunğanı taqdirde o, insanlarğa zarar bermeycektir. Çoq. Sağ olsun ocamız, Allah razı olsun. Kördiñiz, mevzumıza nasıl uyğun, sevgili dostlar, haqsız dedigi, işte, mazlumın duası qabul olur diyen bir söz var ya. Onıñ içün edalet, merhamet dedigimiz çoq mühim şeyler var ya, edaletsizlige oğrağan, amma qaybetti. O dua etip beddua etse, o Tutar yani. Onıñ içün erte-keç tutar, eger bugün tutmasa, yarın, başqa zaman tutar, amma tutar. Onıñ içün, sevgili dostlar, buna çoq diqqat eteyik. Alla razı olsun ocamızdan. Şimdi bu fitir sadaqası dedi de, onı devam eteyik, ocam. Hem de biz zaten soracaq edik, bunı biraz açıqlañız. Aslında fitir sadaqasınıñ bugünlere qalmaması kerek, çaresi olduqça ya. Buyurıñız. Sayğılı teleseyirciler, endi bir fırsat tapıp, ebet, aytmağa isteyim. Endi din ocası olıp ve başqa ocalarmen ebet laf etkende, er vaqıt cemaatqa tezcaraq, tezcaraq er bir şeyin bir vaqtı, saatı ola. Fıtır sadaqasınıñ da bir saatı ola, bu kerçek diqqatlı olmaq kerek. Bu fıtır sadaqası yarın soñki kün oraza tutacaqmız. Onıñ içün kene de bir fırsat tapıp, er kesge aytam, yarın sabadan bu emirni yerine ketiriş kerek. İlk işleri o olsun yani, öyle mi? Ebet. Yarın saba turğanda yaşı bir niyet alıp, ebet, fıtır sadaqaların yerine ketireyik. Çünki ne, qaç kere ola, yıl-yıldan, ebet, cemaatmen oğraşasıñ, hızmet yapasıñ. Böyle adamlar ile de ola, bayramğa kelgende, aytalar, Siyar oca, mına fıtır sadaqasını al, Men aytam, ya siz qayerde ediñiz, ne içün böyle yazıq ki, fıtır sadaqasını bayramdan evvel bermege kerek. Kene de bizim qarbabaylardan, dedelerden qalğan böyle de bir laf bar, Qadir gecesinden başında sen fıtır sadaqalarını tırış bermege. Ne içün? Çünki soñ mına bir qaç kün qala, sen de tez-tez-tez-tez unutı, unuta bilirsiñ. Onıñ içün tez-tez olarnı yerine ketir, başqalarğa, muhtac olğan adamlarğa da ber, sağa da qolay olur, inşallah. Nasıl deyler, kederli haberi yetiştirmeye ne qadar şaşılmaysıñ ya, adamın canını ağırtmamaq içün, amma sevinçli haberi ne qadar şaşılasıñ tez aytmaya, yetiştirmeye, doğrumı? İşte, hayırlı işi de, bu da bir fitir sadaqası da insanı sevindirmektir, çaresi olduqça bir qaç kün evel vermeye ki, olar endi rahat olsun bugünden ki, Bayramımızı daha güzel yapa bilecemiz, soframızı donatacamız diye. Onıñ içün, sevgili dostlar, hayırlı işi daha erte yapmaq her zaman güzeldir. Ya, şimdi burada ağamız, ocamız bekley, dey ki, men şimdi bir ilâhi söyleycem, amma sıra kelmey maña, dey de şimdi. Men añlayım onı aytması da, amma, ağam, bir, bir beytinmi, eki beytmi diñleyik, nasıl ilâhidir sizde? Cennetten çıqtı Adem. Oho, cennetten çıqtı Adem. Bismillahirrahmanirrahim. Ruhi Resulüne salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Cennetten çıqtı Adem, dünyaya bastı hadim. Bunı söylerdi Erdem, Lâ ilâhe illâllahu, lâ ilâhe illâllah. Erinlerin burağı, yaqın ider ırağı. Arşın qursın diregi, Lâ ilâhe illâllahu, lâ ilâhe illâllah. Allah razı olsun, çoq sağ oluñız. Maşallah. Çoq sağ oluñız. Sizge sağlıq. Lâ ilâhe illâllah, Muhammeden Resülullah. Endi, hocam, añlaşıldı ki, siz dualarnı keçiresiñiz beraberlikte, amma bu Ramazan vaqtında ğaliba dualar çoq oldı, yani siz çoq böyle çalıştıñız yani. Er iftarğa barsaq, cemaatlarımızğa dualar oquymız, geçmişlerniñ ruhlarına dualar etemiz, olar da quvanıylar, biz de sevinirik. Öyleyse bir so. Allah olardan da razı olsun, biz de olardan razı olayıq. Unutmayıp, Allah cümlemizden razı olsun. Bir şey soracağım öyleyse. Çünki bu, halqımız içinde çoq fikir verdigimiz bir şeydir. Elbette ki, müftiyatımızle bağlı olan hocalarımızın dualarını geçirdiklerinde olamız, köremiz, böyle añlatalar, şeyde. Amma şimdi bir de halq içinden çıqan, halqqa hızmet eten hocalarımız var, aqsaqallarımız var. Yani men bir ağamız olaraq, böyle dualarda hızmet etesiñiz, halqımıza ölüm nedir, bu olarnıñ ruhlarına oqumaq, oqutmaq, toplanamız, olarıñ israf etmemesi, işte bunıñ maneviy tarafı, manası, ehemmiyeti nedir, buları añlatasıñızmı, ocam? Beraberlikte böyle gençlerge bunıñ manası ne olduğunu añlatasıñızmı? Yani Ebet, böyle bu dualarda. endi qaç kere mına misal ay toplaşuvlar bizde ola, ayın başında. Bu mollaqaylar, imamlar bir arağa kelip, ebet, böyle aktualnıy, endi rusçasını aytqanda, qoşıp aytamız, kene de cemaatnıñ bilgisini bermege er vaqıt kerekmiz. Duağa barğanda da fırsat tapıp, ebet, cemaatqa, yaşlar, qartlarmı, aytamız, Ey, cemaat-ı müslimin, ne içün dua oquymız, ebet, bilmege kerek. Biz Allahu Tealâğa şu mubarek Ramazan ayında yalvara-yalvara dua oquymız. Keçmiş olğan ruhlarına kirgen yatqan yerleri cennet olması içün. Ve ümüt yapamız ki, mına kiçkene balalarğa da bir terbiye berip, biz de yarın-bürsügün o dünyağa ketkende de, bizim arqadan da bir dua oqusınlar, inşalla. Böyle bir, ebet, bir silsile neday ayta, aytalar, bir dane zıncır nemesi keteşti. Eger biz yapsaq, bizim arqadan eger böyle bir dualar, cemaat toplaşıp, bizim adına bir qurban çalıp, ya da sadaqa berip, ya da başqa bir cemaatmen toplaşıp eger dua oqusın, ne qadar dülber bir şey. Mına kene de bu banar sohbetimizden başında keçken güzellik misal ayttıq, e? Ebet, mına pek bağlı şey, bu, bu adetlermen de bağlı bir şey. Kene de bu dualar, merasimler bolsun, mubarek iftarlar bolsun. İftarlarğa, mına, misal, kelemiz, ne qadar adamların bir sofrağa oturması, aşanma, bir-birimen terançıq sohbet yapma, ya da oca bir nasihat berer, bir qaç hadis aytar, bir söz aytar, bir şeyler. Biz köremiz ne qadar balaban bir faydası ve tesiri bar. Onıñ içün dualar da müimligi. Dualarda da molla kelgen soñ, ebet, ayta, bir hadis, bir ayet, ne içün Quran qayerde oqula, anda melekler keleler, Allah'ın rahmeti kele. Demek ki, demek ki, ocam, dualara varanda o ne içün geldik oraya, aşamaya içmeye degil aslında. Yoq, yoq, yoq. Kitti birisi. Biz de artından kitecemiz. O qaytmaycaq, amma biz varacamız. Allah hayırlısıyla gecine versin. Demek ki, onıñ ruhuna oquldığı. Her kes öz ana-babasını, her kes kendi geçmişini de düşünsün ve orada oturıp onı diñlemesi ve yüreginden geçirmesi ve ona, onıñ duasına qoşulması, yani gönülen qoşulması, Ebet, doğru mu? ebet. Bir de sevgili dostlar, burada Allah iraq etsin elbette, hayırlısıyla gecine versin, cenazelerde baqasıñ, dualarda da ola, cenazelerde de insanlar dünyeviy suhbetler yapalar köşelerde, o yanda bu yanda ve baqasıñ külüp-külüp laf eteler. Bu bir çirkinlik diye tüşünem men. Çünki men öyle, öyle baqam er zaman, yani elbette ki men eksik qıdırmayım. Közümizin ögünde olan eksigi körsek de, onı köre almasaq, demek biz körmüz, közü açıq körmüz. Şimdi, bu cenaze evlerinde olup da, böyle dünyaviy sözler qonuşıp, hatta külüp-külüp laf etmek, bunı her kes özüni ev sahibi, ölüniñ sahibiniñ yerine qoya bilemi acaba? Men bunı tüşünem er vaqıt. Bugünden bugün bizge din ocalarğa ve hızmet yolunda çalışqan adamlarğa pek balaban yük berile. Ebet, şimdi biz yaşaymız böyle bir vaqıt, ilimsizlik bar edi. Ve dinimizden, şimdi böyle cemaat arasında ebet yaşaysıñ, yüresiñ, ilimsizlik bar. İlim yoqtır demek, e? Onıñ içün cenazelerge ebet kelgende, sen nasihat yımşıq, yımşaq taraftan ebet añlatacaqsıñ olarğa. Neday Peyğamberimiz bir şeerge barğan soñ, cemaatnı, anda yaşağan adamlarnı dinge çağırdı. Amma o adamlar taş atıp, ağır laf aytıp, Peyğamberimizni quvdı şeerden. Peyğamberimiz de qolların köterip, Allahım, olarnı bağışla, olar bilmeyler, Böyle bir dua oqudı. Amma oqumadı, neday şimdi bir qaç daqqa evelsi Ayder oca rubrikasında neday ayttı, mesal beddua. Beddua oqumadı. Mında da bu, ebet, bizim. mevzumen pek bağı bir nemesi bar, bağ bar. Onıñ içün baqış, kene de cemaat eger laf etse, demek ki, o bilmey. Bizim borcumız, bizim yükümiz kene de oğa barıp aytmağa, sen cenazege keldiñ, yapma böyle, kenarge otur, diñle. Ya da başqa bir ölüm içün aqqında terançıq tüşün. Yarın sen baracañ, seniñ qorantadan bir dane cenaze çıqacaq. Allah hayırlısı Sen terançıq tüşün. Herkese sağlıq, selâmetlik tileyik. Bu var, bizi bekley. Amma hayırlısı ile gecinden olsun hepiniz, herkese. Amma gerçekten de sayğılı olayıq, qarşılıqlı. Çünki her kes özüni onıñ yerine qoysa, o zaman iş biter. Ebet, ebet. Vallahi. Onıñ içün onı öyle olıp olmamız kerek yani. Biraz evel siz buyurıñız. Demek, men aytmaq istedigim, er şey mına maarifnen ve bilginen bağlı. İlim almaq qaynağı da farqlı ola. Bir şeyni qayd etmek isteyim ki, Qırım musulmanları diniy idaresinde yalıñız böyle dinimiz ile bağlı kurslar ya da dersler degil de, misal olaraq, qırımtatar tilini terenden, güzelce ögrenmek kursları, dersleri de çalışmaqta endi yıllar devamında. Şimdi bu kurslar endi yekünlenmekte bu yıl, amma küzden kene de yañı bir qabul etüv olacaq. Keliñiz sizler ile birlikte diniy idaremizde keçirilgen qırımtatar dersleri aqqında levhanı seyir eteyik. Tatyana qırımtatar tilini çoqtan berli ögrenmege istedi. Qırım musulmanları diniy idaresinde qırımtatar tili dersleri başlanğanı aqqında haberni eşitip, yazıldı. Pek tırışa, ev vazifesini ğayret ile yapa. Elifbeden başlasa da, kündelik hayatımızda kerekli söz-ibarelerni menimsedi. Selâm aleykum, otvetit aleykum selâm, meraba можно еще govorit, kogda spasibo, sağ ol, esli na vı, to sağ oluñız. Men adım Tatyana. Доброе утро, saba şerfiñiz hayırlı olsun. Очень нравится, мне очень нравится атмосфера, и мне очень нравится, у меня не получается, когда я что-то неправильно говорю, мне рядышком все стараются подсказать, тихонечко шепчут, мне очень, атмосфера очень нравится. Müftilikte qırımtatar tili dersleri endi bir qaç yıl devamında bedava alıp barıla. Derslerni filolog ocalar alıp bara. Daima yaşları farqlı olğan diñleyiciler qatnay. Til kursı programması qırımtatar tilini ya asıl bilmegen, ya da qıynalıp añlağan ve laqırdı etkenler içün işletilgen. Menim adım Refat. Men mektepte oquğanda qırımtatar tilini pek yahşı bile edim. Amma soñki vaqıtta men tekaran azca qırımtatar tilinen laf etmege başladım ve Men, nu, tekaran unutmağa onı başladım. Onıñ içün men bu kurslarğa keldim ve praktika etip, öz ana tilini qavileştirmege tırışam. Kurslar olmaycaqlar, biz tatilge ketemiz, amma soñ küzde bu kurslar devam etecekler ve men bu kurslarğa devam etmege Barmağa da tırışacam. Menim adım İlyas. Ya da bitamlar, qartbabamlar menen laf etseler, men de laflarnı bulalmaydım añlama ve başladım Stıditsa, utanmağa. Bu derslerge men keldim ve çoq grammatika, yañı laflarnı endi bilem. Diniy idaredeki qırımtatar tili kursları iyün ayında yekünlenecek. Diñleyicilerge mahsus sertifikat berilecek. Yaz tatilinden soñra, sentâbr ayında, yañı başlanğıç kursı açılacaq. Bundan ğayrı, birinci basamaqtan keçkenler, tilni daa eyice bilmek isteseler, olar içün ekinci basamaq dersleri de teşkil etilecek. İşte bu oquv dersleri ve daa bir güzel haber, bugün Canköy rayonınıñ Azov, yani Qalay köyünde yerleşken bizim medresemiz, diniy idaresiniñ medresesi, Qalay medresesi adınen biz onı bilemiz, anda mezunlar bayramı bugün olıp keçti ve dört oğlan, eki qız diplom eline aldılar. Kerçekten de böyle güzel, dostane, samimiy müitte keçirildi. Şahsen Qırım musulmanlarınıñ müftisi. Hacı Emirali Ablayev diplomlarnı berdi ve güzel hayırlav nasihat sözlerini de ayttı. Biz de öz nevbetimizde qoşulamız, yaşlarımızğa, yaş nesilge güzel, muvafaqiyetli bir hayat tileymiz, ileride keniş-keniş ufuqlar, hayatnıñ keniş yolu siziñ içün hayırlı ve oğurlı olsun. Ve yeter ki, zenaat nasıl olsa olsun, seçim ya da iş, yeter ki, bu işiñizni severek, begenerek yapıñız. Hayırlı olsun, çoq güzel, çoq sevinçli haberler. Şimdi, hocam, birazdan biz de turacamız da, qısqadan, eger mümkün olsa, ya vaqıt keldimi endi? Bugün saat sekizden 33 daqqa keçkende iftar vaqtı. Öyleyse, men şimdi varayım, anda varıp, yemeklerimiz de keldi, men suları ketireyim. Hocam, bu arada öyleyse, biraz evel iç ve dış güzelligi demiştik. Peyğamberler her vaqıt qıyınçılıqlarnen imtihan etildi ya. Siziñ de yüküñiz çoq olsun, ocam. İşiñiz de çoq olsun, yüküñiz de çoq olsun. Eger yük yaramay şey olsa, peyğamberlere verilmezdi. Doğrumı? Doğru. Ya, bismillah. Onıñ içün, sevgili dostlar. İşi de çoq, yükümiz de çoq. Bugün, Allağa şükür, er bir şey. Bugün bizim yemeklerimizi, bilesiñiz, şeerimizde divan Hem qahvehanesi, tatlı qahvehanesi, yemekhanesi var. Gorkogo 6 soqağında yerleşen qardaşlarımız sağ olsunlar, İsmail bey ve Temur bey, bugünki iftarımızı olar verdiler. Olar özleri de gelecek edi, amma iftarları olduğı içün, onlardan da Allah razı olsun deyim. Bütün bize bugüne qadar iftar veren bütün loqanta saipleri, Herkesten Allah razı olsun. Allah bin bereketlerini versinler. Biznen beraber, kenarda qalmayıp, lâqayt qalmayıp, biznen beraber olduqları içün olara da sizin adınızdan da, hepimizin adımızdan teşekkürler deyim. Allah bol bereket, rızıq versin ve Divan qahvesine, Divan loqantasına varıñız ailelerinen, herkes bile onı elbette, merkezde, tsirkin qarşısında, Gorkogo 6da yerleşe. Onıñ içün, sevgili dostlar, Buyurıñ, her zaman buyurıñız. Men de suları alıp, böyle misafirlerime taraf. Er kes şimdi sofralar donatalar. Men er vaqıt deyim, aqaylara da deyim ki, apaylarına yardım etsinler. Şimdi biraz evel göreceksiñiz, hanım dey, hanım dey, qahve pişirinceye qadar men yemek pişireyim diyenler de var. Böyle şaqacı ağamız levhada görürler şimdi. Siz de iftarda aşçı söyledi bunı. Amma işte şimdi ezanımıza yaqın ne qadar var? On altı, on yedi saniye qaldı, sayğılı dostlar. Sofra qurula. Kerçekten de, aile azalarıñız ile birlikte. Bu sofra siziñ içün, bu yemekler siziñ içün faydalı, bereketli, afiyetli olsun, sağlıq ketirsin ve elbette ki, orazañıznı Rabbimiz qabul etsin. Amin, amin. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lâ ilâhe illallah. Hocam, buyurıñız. Amin. Allahümme leke sumtu, ve bike amentu, ve aleyke tevekkeltu, ve alâ rizqike eftartu. İlâhi Rabbi, İlâhi Rabbi, İlâhi Rabbi. Seniñ rizasını qazanmaq içün bütün tutqan orazalarımıznı qabul et, İlâhiy Rabbi. Seniñ berilgen bütün nimetlermen orazalarnı tutqan orazalarımıznı açmağa bizlerge, İlâhiy Rabbi, çare berdiñ, Saña soñsuz şükürler olsun, İlâhiy Rabbi. Ve yarın soñ künni Ramazan orazasını tutmağa bizlerge de bir küç ber, İlâhiy Rabbi. Günahlarımıznı bağışla ve afu et. Velhamdülillâhi Rabbil âlemin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurıñız, Alla qabul etsin. Alla qabul etsin. Sofralarıñıza bereket. E, şimdi men köz ögüme kele, er kes sofra başında şimdi hem iftar yapalar, hem seyreteler. Ne güzel, ne güzel. Bugünü yaşatan Rabbimize şükürler olsun. Ve, sayğılı dostlar, men şimdi pek-pek qısqa surette aytmaq isteyim. Yani, endi bayram, bayramnıñ birinci künü kene de bizim telekanalımızda bayram yayını teşkil etilecek. Altığa on daqqa qalğanda bu marafon, bayram marafonı başlanacaq ve saat doquzğa qadar devam etecek. Onı unutmañız, bizge qoşulıñız ve bu bayramnı bizim ile keçirmege tırışıñız. Öyleyse, biz de şimdi soframıza varacamız. Di, Güzel aşıq cevrimizi çekemezsin demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Demedim mi, demedim mi, Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi, Gönül sana söylemedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, Yiyemezsin demedim mi? Bu da öyle bir güzel ilahi ki, Maşallah. bayramda devam eterek inşallah, hızmet etmek qolay yiyilecek loqma kibi degil. Bu bir rıza loqmasıdır. Allahu Teala hepimize o loqmadan yemeyi nasip etsin. Ne demektir? Bu bir rıza loqmasıdır. Yiyemezsin. Yeseñ de zor, qolay yiyemezsin. Çünki rızayı qazanmaq, Allah'ın rızasını hızmetten geçer, can yandırmadan geçer, sevmekten, sevilmeden geçer. Allah cümlemize nasip eylesin. Afiyet olsun. Buyurıñız sofraya. Kettik endi Qarasuvbazara, oradaki iftara. Allah onlardan da razı olsun, sağ olsunlar. Buyurıñız. Allah sizden de razı. Her zaman iftarlar dedik ya, yemeksiz olmaz. Amma yemegin de, bu maddiyetin de bize maneviyeti daha çoq önemlidir. Bu yemeklernen insanlar birleşe. İnsan Allah yolunda hızmet ete, oraza tutanların orazasını açmaya sebepçi ola. İşte cemaat bere iftarı, şahs bere iftarı, amma netice, Allah içün hızmet etmek, insanlara faydalı olmaq. Esselamu aleyküm, ağalarımız! Aleyküm selâm, hoş keldiñiz! Nasılsıñız? Allaya şükür, bir qarar. Adıñızı söyleseñiz, ağam? Menim adım İsadır. İsa ağam. Ağam, siziñ adıñız neydi? Selâmu aleyküm. Asselâmu aleyküm. Aleyküm selâm, yaşısıñ. Adıñız neydi? Alim. Ali? Alim, Alim. Ha, Alim ağa. Da. Alim ağam, öyleyse, men daa bunda duracam. Bugün siziñ böyle iş üstünde sizi böyle kelip yaqaladıq yani. Eveli size deyim, işiñiz hayırlı olsun, bereketli olsun. Sağ oluñ, sağ oluñ. Allah cümlemizden razı olsun. Şimdi siz elbette ki yemeklerin inşallah eñ hayırlısını ve bütün oraza tutanların işte bekledigi dualardan, namazlardan soñ orazasını açacaq yemegi, bu çoq mesüliyetli iştir. Elbette ki her sesine çoq önem veresiñiz. Eveli sizler, yaqın keliñiz ağam, Qarasuvbazarda yaşaysıñızmı? Efendiköyde men yaşayım. Siz Efendiköyde yaşaysıñız. Sizçi ağam? Men Qarasuvbazarda yaşayım. Şeerniñ özünde. Siz özüñiz aşçılıq yapıp kelesiñizmi çoqtan? Qaç yıldan beri bunda aşlar pişirip yüremiz. Bunda? Camide. A, Oraza böyle vaqtında. bayram, seyranlarda da siz pişiresiñizmi? Pişireyik, pişireyik. Öyleyse siz buranıñ aşçısı olmuşsıñız, ağam. Evet. Evet. Eliñize sağlıq. Evde yengemiz de pişirttiremi? Sen er diğer başqalar içün pişir, biz içün de sen pişireceksin, değil mi? Musafir kelse men pişirem. Öyle mi? Ana, kördüñiz. Gerçekten de erkekler pişirse daa çoq lezzetli oluy deyler, ya? Doğru aytasıñ, E, bek doğru amma yengemize de buradan, qorantalarıñıza selâmlarımız olsun. Amma kerçekten de yengemiz de biraz raatlansın arada ya. Misafir kelse baq pişire eken, baq. Ne güzel. Yengemiz qave pişirgence biz aş pişireyik. Ana, vay eşitmesin kendisi ha. O qave pişirgence bu aş. Ne güzel dedi ağamız ya, çoq sağ oluñız. Ağam sizde de varmı böyle bir marifet? Ana men yardım etip yürem işte, ana yavaş-yavaş er bir şeyge şu elimizden kelgen. Endi özüni maqtamaz da, endi yardımcı olıp, bu da beceredir bu işi ya. İsa aqay, Alla sağlıq bersin de, bütün kün sabadan aqşamacaq bunda camide. Ay, ne güzel. Qayda ne körse, temizligi baqa, aşlarğa da yardım bere İsa aqay. Amma temizlik çoq mühimdir, gerçekten de. Temizlik. Eñ birinci o kerek, gerçekten de. Allah razı olsun, böyle ama temiz, her şey pırıl pırıl. Ağam, endi burada baqayım, bu bu yemegin adı biraz içinde vermişel de var. Nedir Bu adı? paqlalı laqşa, mana paqlası, ana laqşası. Baqlalı laqşa, ne güzel. Allah bereket versin. Körüsiñiz de, kaseleri körüsiñiz, kaseleri. Evet. A, bir yanda ne var ağam, bir yanda? Palavhan töre diyceksiñ. Ya, ya, ya. Ya? Onda bizde. Ana, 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 baqayıq, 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 baqayıq. Nemeñ alsañ yahşı olar edi. O, şimdi bunıñ sarımsaqlarına baqıñız, sarımsaqlarına. Adı nedir endi? Bu dımlama. Dımlama. Dımlamanıñ da qıralı olmuş, ağa. O, qara. A, bu biberlere de baq sen. Hocam, vay bu çoq. Oraza tutqan adama bu yengillik, bu yengil aş Evet, evet. esaplana. Hem de çoq sağlam. Çünki qavurılğanı yoq, özüniñ nesinde, suvunda, özüniñ nesinde bollanıp pişe. O, yumşaq ola, ya? Pek yumşaq ola. Ya bu, bu, bular yemek degil, bular tedavi yapmaq içün, reçit etmek içün ilâc bular, ya. Oraza, Yani- oraza tutqan adamlara mana bu aşlarnı pişirseñiz, aşqazanı yengil kele. Evet, e, bu, bu Em melhemdir, toyumlı. melhem, daa doğrusı melhemdir ya. E, e, ebet. O, Allah razı olsun, eliñize sağlıq. İşte, aşçı bunı da tüşünmesi kerek gerçekten de. Men bugün aşçılara biraz vaqıt çoq ayıram da, ağam, bir daqqa ağam, eliñize sağlıq, bütün Qırım halqına, Qırımımıznıñ halqına, oraza tutanlara, dünyaya, Bu aşçılara da içinde. Ne demek istersiñiz Ramazannen ilgili? Ramazannıñ da soñunı yaşayıq. Allah. Ey, başta ne isteyim, Alla sağlıq er kimsege bersin de. Amin. Bahtlı, çastlı olsunlar, er kes. Evet. Balaların, torunlarını da baqıp yürsünler, quvançlarını olsunlar. Bütün halqımızğa Alla savluq, amanlıq, tınçlıq bolsun. Amin. Ana orazaların yahşı-yahşı ötkizmeli qısmet etse. Bayramlara Bayramlarğa nasip etsin Alla qısmet etse. Ağam, çay bunda azırlanamı? Çay mına, bir yerde çay azırlana, içimlikler mına stolların üstünde. Sofraların üstünde. Evet, evet, çay. Mana çay. Ay, maşallah. Çaylardan demetemiz. Ah, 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 güzel, güzel. Suvumuz qaynap tura. Suvumuz qaynap tura. Ya. Hem çaya da baqasıñız, öyle mi? E, er bir Evet, şeyin evet, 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 alıp evet. Çoq baramız. güzel, çoq Allahqa güzel. şükür. Allah bereket versin, çoq şükür. Amin, ya Her Rabbi. taraf yem-yeşil, güzel, baqıñız. Bir göster, abla, bir göster. Ne güzel, baqsana. Sevgili dostlar, abdest yeri, yaz, yaz vaqıtlarında burada da abdest alınır, bura nasıl da güzel, baqıñız, öyle bir güzel, öyle bir medeniyet, güzel yapılmış, mına suv da aqıp tura, Allah yapanlardan, yaptıranlardan, tüm ibadet edenlerden, bu işi seven ve sevdirenlerden razı olsun. As-salâtu vas-salâmu aleyke ya seyyidel evvelîne vel-âhirîn ve sallu alâ cemî'il enbiyâi vel-murselîn velhamdülillâhi rabbil âlemîn. Allah qabul etsin. Allahu ekber, Allahu ekber. Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Server hocam. Ramazanıñ evveli rahmet, ortası mağfiret, soñu da cehennem azabından qurtuluş olan bir vesile deyler. Evet. Onıñ içün bizler bu mübarek aynıñ endi soñ künlerinde bulunamız. Onıñ içün er bir künü, er bir saatı bizim içün çoq qıymetli. İşte, zaten bu qısa ay, bu o qadar bir ay ki, bizim yaşayışımızın ne qadar qısqa olıp, ne qadar tez olıp keçkenini köstergen bir aydır, bir misaldir, küçücik bir misalidir. Onıñ içün, işte, bu ayda bizler çaremiz olğanı qadar, işte, bütün amelimiz ile, bütün bedenimiz ile Allahu Taalânıñ razılığını qazanmağa tırışmaq kerekmiz. Ve Allah da Bunı ne qadar yerine ketire bildikmi, yoqmı, endi Allah bilir, er kes Allah bilir, amma qolumızdan kelgenini köremiz, bir cemaat, bir millet olaraq bu yerde mına birisi qolundan kele aş pişirmege, onı ikram ete, birisiniñ qolundan kele aşatmaq içün, onı yapa. Bizler, işte, oraza tuta bilemiz, işte, dualar oquy bilemiz, Quran oquy bilemiz, bizim elimizden bu kele. İftar veren insan kimdir, ocam? İftar veren qardaşlarımız, mına din qardaşlarımız, mına ağalarımız. A, sizmi? Yoq, dört adam. Üç adam Tamam, olar. dört, üç adam. Mana, Bir gördüñizmi? aqraba olar, bir tuvğan Baqıñız, olar. men bilmeyip iftar veren adamların yanında oturıp qalmışım, baqıñız. Ağam, adıñız? Nusret. Nusret. Seyit Ümer. Seyit Ümer ağam. İsmail. Allah sizden razı olsun. Yahşı. Daa dörtünci kişi bar, Remzi ağa, o çetke. E, Fevzi ağamız orada oturuyor. Remzi ağa, şimdi Allah qabul etsin, size bir, bir şey soramaq isteyim. İftarı verende Rabbime ne niyet ettiñiz? Bir içiñizden gelen niyetiñiz ne edi? Balalara, torunlara, episi cümle milletime Alla sağlıq bersin. Şu niyetim bar edi. Öyle niyetinen Allağa dua ettiñiz de, iftar vereyim de, Allah da inşallah qabul eter diye. Allah razı olsun. Öyle, öyle. Siz şi ne düşündüñiz, ağa? İçiñizden ne keçti? Episi, mına, biz tutqan adamlarğa, cümleme bizim halqımızğa yengillik olsun. Mına, daa tegaran qaldı orazımız. Endi eñ qıyınçıqlar endi artta qaldı. Endi belki qolay endi bir bir aftadan soñ qısmet olsa Oraza bayramlarımız kelecek. Episi, episini hayırlayıq. Cümlenen beraber da Alla sağlıq versin, niyetler episini ketirsin, episilerine. Bugünki künü mına oraza tutqan kişileri aşatmaq içün. Olarnıñ duasını almaq, e? Duası da, ölülerge de dua oquldı. Ağam, Ramazanda Rabbimizden ne istediñiz? Çünki quluna iste, qul ister, Rabbi verir. Ne istediñiz, ne bekleysiñiz, inşallah? Bunı aytıñız da. Öz içün qoranta sağ-selâmet olsun, tınç-aman olsun. Bütün millet içün birlik olsun. Episine cümlenen barabar Alla sağlıq bersin, birlik. Allah razı olsun. Sevgili dostlar, körüysiñiz, iftar veren insanlar, amma hepsiniñ niyetlerinde, içinde ailesi, qorantası, inşallah, cenneti qazanmaq, Rabbimizniñ cemalini cennette körmek, amma illa halqımıznıñ birlik-beraberligi, halqımız içün, toprağımız, Vatanımız içün bu cümle her zaman var. Çünki gerçekten de biz birik, hiç vaqıt biz farqlı-farqlı olamayız, bir-birimize köşeden, o yandan, bu yandan baq. Onıñ içün birlik-beraberlik, burası bizim evimiz ve her biriniñ niyetinde de, duasında da halqımız var. Sayğılı cemaat, bir qaç laf bar. Endi Aqmeçten musafirimiz bar, oca, Ayder oca. Endi mına bu soñ kün qalğanda, mubarek Ramazan ay içün kene de bir qaç söz, bir hatırlatma. Ocağa da bir qaç söz bereyik. Terançıq diñleyik, sayğılı cemaat. Yahşımı? Allah razı olsun. Buyurıñız, ocam. Bismillahirrahmanirrahim. Selâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuhu epiñizge. Bugün Ramazannıñ 25-nci kününi tamamladıq. Elhamdülillâh, çoq şükürler olsun. Qısmet olsa, ögümizde Qadir gecemiz de bar. Bekim, bu gece de Qadir gecedir, onı da bilip olamaymız. Onıñ içün Peyğamber Efendimiz tavsiye ete, Ramazannıñ soñğı on künü ya da soñğı yedi künü, dey böyle neçötnıy olğan gecelerni ibadetnen keçirseñiz, inşallah, bekim Qadir gecesi olur, Allahu Teala günahlarıñıznı bağışlar, dualarıñıznı qabul buyurır, dep ayta. Onıñ içün daa ziyadecerek ibadetlerge. Emiyet bereyik, qısmet olsa, bu soñğı geceler. Ve Allahu Teala bütün tutqan orazalarıñıznı, mına şu sofralarnı donatqan bizim iş adamlarımıznı, cemaatımıznı Allahu Teala olardan razı olsun, olarnıñ kisesine bereket bersin. Mına bu sofralarnı azırlağan, em de Bütün teşkiliy işlerni alıp barğan din cemiyet imamıñızdan Allahu Teala razı olsun. Ondan soñ aşnı pişirip ögümizge ketirip qoyğan aşçıların da elleri dert körmesin. Epiñizniñ adından olarğa da teşekkür bildirem. Ramazanda yapqan bütün hayırlı işlerimizni Allahu Teala qabul buyursın. Amin. Amin. Cümlenen beraber şunı da aytmağa isteyim ki, Bizler Vatanımız Qırımda şu güzel Ramazanlarnı keçiremiz. Camilerimiz açıq, ezanlarımız oqula, mına böyle sofralar donatıla. Allahu Tealâğa şükür etmek kerekmiz, şükür etemiz. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim, bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî at'amena ve sakana ve cealena minel muslimin. Et'amenallahu min ta'amil cenne, ve sakanallahu min şerabil kevser. Ve zevvecnallahu bi huril ayn, vehfesahi bit taami vel akilin. Allahım, saña şu nimetleriñ içün saña şükürler etemiz. Böyle sofralar etrafında, birlik-beraberlik içinde bizlerge cennette Peyğamber Efendimiznen birlikte körüşmekler qısmet eyle. Aziz dostlar, mına güzel hocalarımız laf ettiler, güzel-güzel suhbet. Şimdi biz aqsaqqallarımıznıñ yanındayıq. Allah başımızdan eksik etmesin. Her zaman beraber, birlik, beraberlik içinde aqsaqqallarımızın nasihatları ile yaşamayı, evlâtlar büyütmeyi, terbiyelemeyi nasip eylesin. Esselamu aleyküm deyim. Aleyküm assalam. Adıñız? Men, men adım Tohtar Muradov, Tohtar. Siziñ adıñız? Enver Suleyman oğlu. Ve burada yanında oturan bütün ağalarımıza selâm sayğılarımız olsun. Şimdi Ramazan içün halqımıza, Ramazanıñ soñundamız, halqımıza ne demek istersiñiz? Böyle bir tavsiye ve Men, duañız. men bile deyim, Ramazannıñ şunday bir qıymetli vaqıt saatı bar ki, onı adamlar özleri bile bilse, onı qıymetini bilse, Ramazan ayında yaşay bilseler, onı qadirine yete bilseler, Ramazan ayı nurumız, quvançqa tolu evimiz. Ay, maşallah! Er yıl onı bekleymiz, Allağa şükür deymiz. Çoq şükür, çoq şükür! Mana şu cemaatımız, Allağa şükür, şu ayda başından başlap şu keçe küngüzge er kün iftar. Bu iftar bergen qardaşlarımızğa Allahtan sağlıq, selâmetlik, uzaq ömür, quvançlı künler, dünyamız tınç olsun. Milletimiz bahtlı olsun. Amin. Cümleden, sizlerniñ de bu yerde ayaqlarıñız, ne deyim, yengil olsun, Sağ olun. ayaqlarıñız Allah razı olsun. dert körmesin. Hoş keldiñiz, sefa ketirdiñiz, deyim. Er kün kele bilmeysiz, Hoş siziñ kördik. özüñizge yaraşa işleriñiz bar. Ürmetmen sizlerni tilge alamız. Allah Ebet, razı olsun. siz kerek ediñiz bugün sofrağa, amin ettik, birlik beraber çay içtik. Tuz tarttıq. Ya Rabbim, Allahtan şunday bir merhametlik, rahmet künleri kelsin ki, biz quvana-quvana yaşayıq. Amin. Yurtumız er daim aman bolsun, milletimiz bahtlı bolsun. Soframız bol olsun, qayğımız yoq olsun. Hoş keldiñiz, sefa ketirdiñiz. Biz oğa quvanamız. Amin. Allah razı olsun. Maşa. Ağzıñızdan bal damlay. Allah razı olsun. Amin, ya Rabbim. Amin. Allah razı olsun. Siz de eki ağız söz alsaq, aqsaqqalımız. Ah, amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bu stolları donatqan, aşatqan adamlarımızğa çoq şükürler olsun. Bu Ramazan ayında bu bayram künleri er kesge mubarek olsun. Amin. Amin. Allah sizden razı olsun. Çoq sağ oluñız. Sağ olun. Bayraqlarımız dimdik, minarelerimiz ezen, ezanla, camilerimiz cemaatla olsun her zaman inşallah. Maşallah, maşallah sizge. Ey, Allah razı olsun. Yüzüñiz küldi, özüñiz de er daim bahtlı insan olıp, balalarğa baht bol çaptı qılıp, olarnıñ qısmetini berip, birlik-beraberlikte quvana-quvana. Amin. Alla merabın, hoş keldiñiz, sefa ketirdiñiz dep, siz meni qayıl, bunday taa bar. Şimdi men üyge qaytacam, yarın tekrar. quçaqlaşıp, maşşalla dep aytaman. Ay, maşşalla. Ana, sizlerni bunday sevgimen qabul etem men. Çoq sağ olun. Hoş keldiñiz, Allah sefa razı olsun. ketirdiñiz. Çoq sağ olun. Hepimizden Allah razı olsun. Biz endi studiyaya qaytamız, sevgili dostlar. Allaha emanet oluñız. Allaha emanet oluñız. Quvandırdıñız, sağ oluñız, ya Rabbim. Siz bizi Yoluñız quvandırdınız. açıq Allah olsun. razı olsun. Maşşalla. Çoq sağ olun. Allah her zaman birlik, beraberlik içinde yaşatsın. Mına, sevgili dostlar, Qarasuvbazara da varıp keldik. Alla razı olsun onda ocamızdan, zaten Ayder ocamızdan, hocalarımızdan, onda aqsaqallarımızdan episinden çoq güzel bir müit edi. Alla her zaman beraber olmayı ve bir-birimizi sevindirmeyi nasip etsin. Hocalarım, şimdi bizim vaqtımız az qala. Gitgide endi iftardan soñ, programmamıznıñ soñuna çoq az vaqıt qala. Geldigiñiz içün men zaten teşekkürler deyim, büyükten-büyük teşekkür. Hem onda hızmet ettiñiz, hem bunda. Öyleyse, soñ sözlerimizni alayıq. Hem bayramla ilgili bir tavsiyeñiz vardır. Buyurıñız. Allah razı olsun sizden. Buyurıñız. Sağ oluñız. Endi er kes, ebet, qolundan kelgen hızmetni yapa. Bizim taraftan bu dinge hızmet. Sizge de Allah razı olsun sizden. Siz de balaban bir hızmet yapasız bizim cemaatqa, bütün milletke. Kerçekten de şimdi mına, misal, aş ketirdiler, divan nemesi, kerçekten pek nezetli boldı. Allah razı olsun. Allah razı olsun cümlemen beraber bütün milletten, bütün Muhammed ümmetimizden. Amin. Er, er bir adam, er bir adam kene de kiçkene bir iş ya da ne yapsa, kerçek manada da balaban iş yapamız. Köpçülikmen, birlikmen pek balaban bir işni yapamız. Çoq sağ Allah olun. razı olsun. Allah razı olsun. Buyurıñız, qısqadan alayıq. Ramazan bayramda er kime Alla Teala sağlıq-selâmetlik bersin. Cemaatımıza, milletimize birlikte mabet yaşamaqlar nasip eylesin. Gelecek Ramazan aylarımızda da sağ-selâmet körüşmek nasip etsin. Amin. Dünyamıza, balaçıqlarımıza quvançlı künler nasip etsin. Amin. Kelecegimiz parlaq olsun. Kelecegile endi ne aytayım. Sağ olun. Allah razı olsun. Çoq sağ oluñız. Buyur, qardaşım. Biz de hayırlaşmaya istedik, isteyik. Endi Qarasuvbazarda da endi beşinci iyün, iyün beşinci çısloda olacaq bayram. Hepsiñiz davetiniz, keliñiz. Ha, bayram böyle bir tedbir olacaq, tedbiri olacaq, öyle mi? E, öyle. Ha, tamam. Öyle, elbette ki, bayramda da böyle sevinçli kün, böyle toplaşıp, böyle, evet. Ayttığımız kibi, programmada ne de sual bergen ediler, oraza tutmağa olur ya da olmaz. Kene de mına mına bu manada, bayram demek, quvanma demek. Onıñ içün Qarasuvbazarda beşinci çısloda olacaq da bayram, onıñ içün oraza tutmayıp, ebet, quvanmağa kerek. Peyğamberimiz de ayta, bayram künleri bu quvanma, şeñleme künleri. O sebepten, Reşat beyimiz ayttığı kibi, bir kontsert programması olacaq. Hoş sefa keliñ. Muvafaqiyetler tileymiz, güzel keçsin. Barsınlar, evet, evet. Sevgili dostlar, sevgili dostlar, men mına bugün endi eñ soñki programmamız bu yıllıq, Ramazan programmamıznıñ soñu, yarın endi diger qardaşlarımız alıp baracaqlar. Men bütün iftar ketirgen Divandan başlayıp, işte, bütün digerlerine, hepsine sonsuz teşekkür etem. Hızmeti geçen bizim arqadaşlar, dostlarımız, her kese teşekkür etem. Kameramanlarımızdan bütün kanalımız, bütün dostlarımıza, aydavcılarımıza qadar. Ve Vostoçnıy stil, Kozlova 33 ve onıñ peşine de Kebir camimizniñ qarşısındaki Hicap dükkanı bizim dekoratsiyamızda bize destekçi oldı. Onlardan da Alla razı olsun. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hızmetlerini Alla qabul eylesin. Biz bayram programda körüşecemiz, onıñ içün ben şimdi Tamila hanıma sözü verecem. Allaha emanet oluñız deyim. Sağ oluñız, var oluñız. Qusurımız olsa bağışlañız. İnşallah, yarın meslekdeşlerimiz Abdulla Acı Osman ve Zenife Veli bu yerde oturıp, bu arefe künü sizler ile bu aqşamnı keçirecekler ve, elbette, bayram yayını aqqında er şeyni tafsilâtlıca aytıp bererler, çünki kerçekten de sabadan berli biz epimiz beraberlikte sizler ile olacaqmız ve bu bayram müitini beraberlikte asıl etecekmiz ve yaşaycaqmız. Bugünki ise sağlıqnen qalıñız, sayğılı seyirciler!